Nii tere inimesed, me mängib hiljem Floori Annasega ilusamine. Ma kõikus sest arvuti ka on küljest. Oi kurad, ma sa kuulid otsa ema kõrdi. Selle pärast said küljest. Haa, ma olen eespool, sest vaata. Oota, seisa korra, püüa. Võdas, ma olen endele siis. Sa ei saagi tämmi minu granaadist. Ei saa. Vähemalt vanast ei saanud. Oh, mina keevitan, sina kaitsed. Kust vä? Jah. Vabalt. Külge tulevad sulle. Ei, väga väga. Surge! Ära lase niisama lampi. Ma ei saa, mul on lääg, vaata, ma ei saa jah. Jah, mul on lääg, ma pean suvastama, ma ei see, et seda lasta. Oota, sul on see, et ma tegin kukkikali korra. Mul on delay. Come on! Ovanes kaitsema, muudan omal heli väiksemaks kaitsemine, ma olen seda juurde. Ma ei saa, siin on paksud, kus sa oled? Siin on mõnes. Audio. Oh, kari tuleb peale kohe neid. Mis kari? Surge! Kule, ma ei saa üldse vasta, ne? Miks? Mul on delay, täiesti. Kui sa lasid enne vahe, siis mingi kaks siit künni minu jõusse. Tegelt? Jaa. Eelne küll nii olnud. Ma pean suvalt asuma ise, sest ma lasetega midagi. No, kule, paksuska tuleb. Oh, mingi panniga vana on sinna. Kurat, ta lõi panniga, mul on see kuus elu. Oh fuck, väga hea. Ma ei saa eelselt rasta tegema emelise. Come and get me. Okay, I will get your mother too. Ma on ping 44, see ei ole hull ju. Palju sul ping on? Mul ei olegi pingi, kuna ma olen admin. Või see, noh, post. Perse! Nii, mis ma võtan selle? Ma ei tea, ma olen ise kommentaar. Ma olen support. Oh, saa mulle 50 anda või? Oota, ma ostan kumba ära. Shotka on nende, mul support. Saad 50 anda, ma ei tule. Mul 14 dollarit. Anna need. Kuidas ma annan? B täht, nõrk B. Ei tule. Ta on kohe, sai. Ei, ma viskasin enda raha. Koha, vajutan B. Lüksi nõrka B-d. Ei tule. Võibolla ta jään on 14, mina ei tea. Näe, vajutan nõrka B-d. Aga mul on raha rupp midagi muutus ikki. Ma ei saa vaadata, kule. Kohve. Oleme ikka support specialist, jah. Kurat. Vaata seal see, miks see pump oli mingi. Ma ei mäleta, mis ta nimi oli. Igastas sa näed ise listisse, mingi uus pump on. Suht badass. Mingi suruõhuga töötab, on mingi väga kahtlane näeb välja. Mida fuck suruõhuga? Jah. Käi nahku juba olnud. Päris jõhkere. Palun, käi nahku. Ma ei tea, tuimalt lihtsalt. Surge, pederillad, korillad. Kuule, vaata, sina lasid kaugult, ma olen ronin koopasse sisse. Roni, seal koopas on selle pumba ka hea olla, kui sul on vaata see, millel kuulid põrkavad. Jaha. Oh, siin on see suur paks. Oh, mis asja, sellel on mingid raketid käes, oot, ole vahi seda nüüd. Kol. Kellel? Sellel siin. See on vaata see hask. Oh shit, mul läheb väga allasti. Jah, sa oled surnud, ma ei jõu sinna vast. Kule, oh, no... Fucking hell, I died, noh. Kule, teed ära neile või? Mul on lääg! Sa oled surnud. Ei, ma olen jumal elus, mida sa ajad? Kule, võta normaal, ma ei tea ära seda ja võta mingi muu map ka. Kule, aga miks selline lääg on või seda? Tegelikult ka sul on juhul lääg või?